би сакал да ги изложам на владата на Република Македонија. До тодојата параќисја на Чеверине Република с Македонија, според некошилин по ндјекене реформаве на Гјуцор, че то гјит ја учејените првшир на периода на мопашме на раштете монтуара политике, таке ни часјете та гјита информационе те мунчме релеванте, та циля до та мунти пърдорни на реализимине та дритаве туаја на та ардмен. Мора да има повторно судене, повторуване на постапката. Дуе да кет пърсари дюким, пърсарите та процедураве та растеве кој шкелюре дрейта пър презумим та папайсис. Нука шкелюра ста сишкю е дрейт, пършкак се джат арестимеве спектакуляре, джат публикимите информационеве се дикушка крујер ве пър тарон пенале, кјо джо качен синјал пър полицин, пореде пър прокурорин публике, се аи персон дуе та деноет.